Ada apaan nih rame-rame? Dembrang-dembrang masuk sini. Beri salam kakek. Bang, kayu gelondongan, kayu centane. Pagar kawat disangke besi. Ini abang sama rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini kudu permisi. Waduh. Jadi abang yang punya di tempat, Bang. Iya, Bang. Bang, maafin gubernur kita nih, Bang. Bang Anies kalau dia datang sama rombongannya kurang enakin, Bang, di hati saudara-saudara semuanya, Bang. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpame keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Nih Pak Gubernur Bang Anies datang dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Kalau masalah terima masalah belakangan, Bang. Nah, Be. Kalau makan buah kenari jangan ditelen biji-bijinya. Kalau emang abang udah niat datang kemari, ayo pengen tahu apa tujuannya. Jadi abang kagak tahu tujuannya gubernur kita datang kemari mau ngapain? Kagak tahu, Bang. Bang, ada siang katanya ada malam. Ada bulan, Bang, ada matahari. Kalau bukan lantaran lebaran Betawi yang ada di dalam, kagak bakalan Bang Anies sama rombongannya datang kemari. Oh, jadi lantaran lebaran Betawi, Bang Anies datang kemari, Bang. Iya. Bang, kalau begitu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih ayo punya palang pintu, nggak bakalan ngizinin Bang Anies masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Jadinya kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Apaan syaratnya yang mau tahu? Bang, nih syaratnya, kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping biar terang. Nih, hadepin ayo punya palang pintu. Oh. Iya. Bulan roh jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Minggir, Bang. Oh. Ini jagoan Bamus nih, Bang Haji Lulung, Bang. Di jagoan, Bang. Jago. Aku. Wah. Ini Ini jurus silatnya aja boleh nonton dari YouTube malam. Belajarnya dari YouTube. Belajar dari YouTube tuh. Ya. Ini jurus apa nih? Ya. Eh. Bapak-bapak mau pada menonton. Wah. Biji apaan? Wah. Jadi syaratnya sebagai simbol keberanian anak laki-laki mesti bisa berkelahi. Mesti bisa berkelahi, Bang. Bang, kata gubernur kita katanya ikan bawal katanya ada di kali. Kalau abang jual terpaksa, Bang, Pak Gubernur beli. Musuh Bang Anies kagak pernah cari, Bang, tapi kalau udah ketemu di depan mata, pantangan buat Bang Anies lari. Bintang sawan-awan hitungin beribu. Bapak mau ngeliat Bang Haji. Berapa banyak abang di Bamus punya jagoan? Abang Nih ngeliat jagoan Bang Anies yang bakal ngadepin satu persatu. Oh. Pitung jarak bong asal ditembak bajunya doang yang bolong. Iya. Oh. Jadi gubernur nggak usah repot-repot turunin jago yang gede. Cukup gantungan kunci juga belum ketemu. Oh, hati. Ini jagoan nih gubernur nih, Bang. Iya. Udah. Oh, jangan lama-lama lu kan nanti katanya. Wah. Aduh. Oh, mata biasa aja dong, Cok. Jangan begitu banget. Oh, dari sononya. Eh, botol kecap. Habisin. Habisin mau obat. Ini bukan daging badut. Jangan maksimal. Pantesan aja model kayak gong. Waduh, emang. Lu tanya Bang Gendut, makannya gado-gado. Dia katanya gendut, tapi adanya Aliando. Iya. Aliando nih. Orang artis. Bukan tukang ojek. Pantesan aja model kayak ban pecah. Eh, Bang, ini kan jadi rumah parade. Biar kan cucunya presiden. Presiden ini. Presiden taksi. Pantesan bukan robot. Iya. Ikan jauh dan ketok, ada baju aneh ketok. Tidak dong, beli perkutut. Tarik tendang nggak bisa kentut. Bukan bebek. Lalu kupu-kupu. Tepuk tangan biar rame. Wah. Cuk, mata biasa aja, Cuk. Jangan gitu banget. Mata ukurannya XL, Bang. Mana? Ini anak kalau kebanyakan main handphone matanya suka keluar gitu. Jadi hati-hati yang punya handphone dan sering-sering dilihatin. Oh. Lihatin. Banget matanya. Mana? Nih. Ini dibilang orang Betawi yang kurang kerjaan, Bang. Nih, Betawi kurang kerjaan, Bang. Iya. Ayo dicopot abang. Gue cocok. Ini Bang Mus yang bikin acara yang pada berkelahi. Oh, dibayar dia, Bang. Woi, tuh, jam, jam, jam. Ya, Mata doang lu lebar. Hah? Bukannya bisa hilang, mata lu rabun, Jok. Aduh. Nih. Ya, oke. Ini jangan curang mainnya, Jok. Ntar curang lagi berantemnya. Wah. Wah, matanya lagi keluar. Itu golok-golokan, Jok. Ya. Tahu dia bikin di mana golok ini. Wah. Kan main. Ya, jagoan Bang Haji Lulung kalah. Ya. Wah, kalah, Cuk. Ya. Bang. Langsung, Bang. Masih ada lagi, Bang. Lagi. Ya, model gempak banget. Bang, kalau masa berkelahi bang, gue bukan sombong. Ya, kemarin gue dibunuh orang, gue kan lari. Hebat. Gimana lari? Bangun injek, bang. Baik, kalau begitu, gue pesan di sini buat orang Betawi. Silaturahmi bukan cuma Lebaran. Lu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kalau menang kagak masalah jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Oh. Bohongin gue lo. Wah. Udah lu mainin, Lu palura lu bohong. Wah, wah. Ini kesurupan kali Bang Mus, orang Bang Mus ya? Salah obat, Bang. Kalau obat. Pak Lurah dibohongin gimana KJP mau jadi? Woi. Woi. Oh. Oh. Ini makannya apaan sih ini dia? Ini baru kakek kalau lu. Iya. Ntar jabatan lu gua ambil. Wah, iya. Emang. Jabatan gue. Iya. Hansip. Ya. Ini jaga malam memang Hansip mau diambil. Oh, ini terakhir nih Bang penentuan ya. Penentuan, Bang. Iya. Woi. Woi. Lu pelan-pelan dong, gini-gini kan gua abang lu juga. Oh, Saudara dia, Bang. Rebutin warisan, warisan. Warisan. Aduh, warisan bapaknya udah habis. Udah dijual-jualin warisannya. Iya. Woi. Wah. Oh, dikerebutin. Oh, boleh Bang Mus kerebutin Pemprov DKI gampang. Iya. Iya. Kalau saya nggak ada umur, Ah? makan saya di makam pahlawan. Waduh. Lu pahlawan apaan? Tolong hidup. Saya nggak jadi masuk. Iya benar. Udah KJP dapat 2 lu ya. Ah, kacau banget dah. Pahlawan nih, ayo. Yuk. Ya. Ya, kalah juga. Ini orang bagus bukan sih Bang dia? Hah? Kamu, Bang. Kenapa ya? Bukan orang bagus. Gimana? Apa udah boleh masuk? Bang. Iya. Saya cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga. Wah, gue ini ayah alap-alapin. Iya. Saya bangga bukan sembarang bangga. Gubernur yang kayak Bang Anies yang saya harap-harapin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.